Haino hailam sogo khajani takote buku songrono somung channel tin ke tui phaijau ka khaklu klei songnan hinai khaklu klei no abai songnan hinai tui phaike phading kan video pa sak norok nai tongdi nge khaklu no puila ang phekogoi nagra nai mo haike recek breke phekok nai am pore ke khaklu no khai jespan klei di siring na nango khaklu no kisa sirigi na nai tambage ke bom tok hai tongo bini skin no mane bini bukuro tabon bagai bono sirik na nango jespan klei thang abo sirik jana nango ge tabo go hakeno sirik bai ken hande mo hakeno poriskar kai jotono sirik bai gira nai sirik bai maya gulong ke tabo khai helep nai ang thogrui a bai sana ba abun bagai patla patla khai kuchi kuchi khai helep nani bagai ang mo hake patla patla khai na kha na hadi mo hake patla patla khai na kha tabo khai bono chikon chikon khai taisa dabor thiba nang helep nai norok nang khang sakurok bai phana helep di mo haike patla patla helemani agulang mo haike chikon chikon khaikya mo haike norok joto tuku tebe chikon khaima ke to tebe kaham gang joto no mo haike no helep bai kya thaisani bahan sakang kha gai bono side to nei tabo ano bajinani bagai ang kaham ke suina kha a obo hongke katla bahan mono kaham kai tak bajinan bagai som ki sar rakha am pore ke sati ki saranai am pore mosoguri bo ki sari rwana mosoguri re oi a baji ucha khang kai yokshi ke khena thogo ke tabo go bono bulnai kaham kai mix khainai tamba ge a bisingo somrok hamna nango abon bagai kaham kai kaisa ke naoi no buli renai angke te bulbai mane yagulo bono 5 minute bo rest tonai tonai angke somrok gele boi a bising rok hapnan bagita ge a bazarok angke khena thogo mo haike sa khanga kai na hadi jotono mix khai rekha mo haike ano kaisa ke naoi jotono kaham ke buli di bai khen norok bo haike no serisa di buloi inke norok lebu boti re na kheri mano ang kherelia lebu boti re khaiba khuisu ka a thogo ke 5 minute ne ya gulo thok tungui tongkha karayo thok rejak tabuk teruk khe a baji nai silver ni karayo no baji nai baksa ke hino silver ni karayo khe asra bo ka gyahnai karon silver ni karai phano je jaga phano serdi tamke thok se kutung na nango anke thok tung ye sini rakhang ke asra bi kago taban bagai norok je phurpana a baji khang ke thok kutung khana di ekdom kutung khana khangkai jespa no ruma logi phan phirogui tongdi kunu srabya abo haken ang jotono phirogui ri rekha kasa khain khata te baisa mongkai tiklai khisine tiklai ba ya gulo te kaisa borkha tabo abo bahaino tiklai nai te kainai khitung kaisa bisi kora khai bajiya tamba ge muisi songna ninka as kora khai bajile o thogo nang tespata kaisa no kasarte kaini khai chiri rekha tarpore mosokothi kaini rekha robai mane ya gulo ang jira bo kisari rona asta jira kisari ne te kunu riya asta jira kasa ngai hai motom bahai phaikyang kaino ha singri sum pias mosokothang huljagno renai mo huljagno renai mono saksi khlainai ang kepe khai hulia kisa মানে কিসা তগইনা মানিবা কাহামকে হুলিয়া ওহাকেনা সংনাই নাহাদি বনবো সাকসি খাইনাই পিয়াজ রগনো হাসিং রগনো গথং বাহাই রহনাই হাসিং রিসুমনো te moso gothangno kasa ngai hemeya gulo hongke tapo renai powder jatiyo mosla sati 1 chamus rekha tai jira rekha tai doina no khai kabang makhai rekha te moso kothai rekha getai ang lal mis kashmiri lal mis no kicha rakha mui color kheno nai thogo bor khangkai aboni bagai ri rekha eke powder jatiyo mosla rama ba ang hasingri sumtok majagawa ta kisa teiruwi galogoi ri rekha jate powder mosla rok khamyang nani bagai gabono tabo kaham kai mix khai rekha mix khaimane yagulo bono tabo mufurnai ga je teirma rok boran nai nahadi mo haing kha thokka saka মশলা র মুনি থাকা তাবো অজরাও খাই টমেটো রি রেনাই আং টমেটো no চিকন খাইয়ে রেখা হেলেবই টমেটো থানি ন গে টমেটো রমায়া গুলকে সম রদিন কে টমেটো তারতারে ন গলেও আং সম চামচ গাইসা রই তাই অর্ধেক রি রেখা গে অব নরনে অনুসারে নরক বসক সমসা গে আনে অজন্তে আং রেখা গে নরকনি মুইনি অনুসারে নরক সম রি চাদি গে অবন তাবো কলই টমেটো ন কলই খলবই রি রেনাই গে হরব কম খাই তনাই গে হর কম খাই তনখা গে টমেটো গলিও না হাদি গলে এসে থাকা
ge tabu o jorao khaklu ri nai khaklu baksa bo tomato taisa goli thangbai nai abon bagai kisa goli khai no asang na singyawe ang logi logi no khaklu ri sinai khaklu ri bo tabung mix khanai kaham ka mosla bai khaklu no obo hanche gobang ma phano khaklu munoi thangkai kisi sa sengi thango abon bagai kaham kai tang mix khanai khaklu no kaisa koimong norok ni thani norok jodi na ani channel ko talang tong hangkai norok ani channel no subscribe khai di te ani video no like di te share khai di nong ni friends te family rong no ke norok te ano comment sinya robo tapok di singna hambai norok ni hamjamang belai nango na hadi call by khat abo kholobai di sinai koli de khaba kholobai nai na di kholong ma gei nai mane ya golong ke khaklu ni butui nong khorsuka omo haike no kolo kholobo ke khaklu no mu phunai ekdom butui karan khlai nai abo haike mangno na hadi mo haing ka khaklu karan kha tabo obono bahain hai taisa kol phinai ekdom ke gonong gei thangka kholobo kolo khaimani bagai na hadi kepe kha mo haing kha gonong kha tabo khai kisa butui ri renai ang mui butui ri renai ang tui thanda no ri sina tui kutung khaijakliya tui thanda ri kha tui thanda kisan ri renai msuno ri renai ka obono tabo haino hai mu phunai ta obono tui no kutuk renai kaham kai koloi ri kha tabo kaham kai kutugi phaikya ke a ri renai ta ke na hadi kutungna se surungi haikya kaham kai kutugi phaikya ka a ri sinai na hadi kutukha kaham kai kutugi phaikya tabo o jarao a ri sinai a bumuna nango ge o a bumuna inke butui ranai thanai abon bagai ke tabo ano jotono ri bai khya obono tabo mufunai ano arni test bo khaklu rogar nongkhori thangnai tabo haike na hadi koli rekha kaham kai kutuk suka ekdom gon ongkha muibo tabo jorao kisawa ang gorom mosla ri wan norok nang khangkai doina rok tong khangkai doina blai rok tong khai redi haika kasing mosla rok tong khai bo rimano gani yago kurinye bage ang gorom mosla ri rekha ses digobo ke tabo ri bai man yago kaham kai koli rekha koli tabo kholobai ri nai kholobai norok no 15 minute yago norok no funugana obo tabo kholobai ri nai na hadi 15 minute yago mo haeng kha khayo norok buji mangkhana hanai taisa norok bai malai phinai haino hai next video o hambai।